Na Aruba nos tin un problema cu scarcidad di empleado y no ta solamente den sector hotelero of den sector di turismo, pero e ta den tur sector na Aruba ta enfrentando cu e dunador di trabou tin dificultad di haya suficiente trahador pa por yena tur e cuponan di trabou cu tin. Esey ta crea yora un situacion cu tur hende ta na un nivel di servicio cu no ta optimal. Dus pa por drecha cu Aruba por ta na un calidad halto, cu por duna un servicio optimal na tur su clientenan, si ta cliente local of cliente cu ta turista, mester por haya e cantidad di empleado cu ta necesario pa duna e servicio optimal ey. Y esey actualmente no ta posibel. Nos tin hopi compania, incluyendo hotel, cu a habri ultimo tempo, anto asina un hende ta bay un lugar, bay na un otro lugar, anto asina mayoria di compania ta keda yora cu scarcedad di trahador y ta un problema cu nos ta spera cu nos gobierno nobo ta pa yuda nos pa wak si nos por yega na algo cu por yuda por lo menos temporariamente, pero mas lo ta miho si ta algo structural cu por yega na un solucion, pa por yega na algo cu por soluciona e problema aki. Pues e problema aki no ta, e ta just creciendo. Nos ta den medio di un cambio di gobierno, of nos mester warda pa wak kico e gobierno nobo ta bisa. Pues di e departamentonan envolvi mes, nos no ta mira ainda cu nos ta hayando e solucionnan necesario. Dus e procesonan ta sigui, manera cu bo ta traha cu werkvergunning, por ehempel, si bo mester trece un hende di afo, pues bo no por haya un hende na Aruba. Nos ta sigui cu tur nos esfuersonan pa wak si nos por motiva mas hende pa bin den e industria tambe. Dus nos ta papiando di, dus e dunador di trabou tambe mester haci loke e mester haci pa haci trabounan mas agradabel, mas atractivo pa hendenan por tuma e trabou. Nos ta probando di yuda e sector di educacion, pa wak kico nos por haci einan pa por crece e cantidad di candidatonan cu ta sali for school y cu ta interesa pa drenta e mercado laboral. Pero di otro banda, bo mester mas solucion cu esey tambe. Y bo mester un proceso di permiso di trabou mas agil, por ehempel. Y no ta necesariamente cu bo kier trece mas hende, pero por ta e proceso mester ta un tiki mas facil, un tiki mas lihe, sin kita, claro, e cosnan cu bo mester check, no? Pa un hende por drenta legalmente. Pero nos ta kere cu tin varios solucion por ta temporario cu por pone, cu por usa pa yuda cu e solucion aki. Awor nos ta warda wak e gobierno nobo, wak cu ken nos por papia, wak si nan tin orea pa e problema aki. Pero en berdad, e ta tur sector, ta tur dunador na Aruba, dunador di trabou na Aruba ta kehando di e problema aki.